Bisan wari ka sa lagi ni himo ka nga kalaban na mo itot batasan it mga kadlok masapawan. Ayaw pagtapod ha iba tapuritin ka lugaringon ay pagtapod ha iba aprihiti mo talinga batiya takaruyag sigmo ay pagtapod ha iba diri nga tanan na sagdon na imo makakaupay. Ayaw pagtapod ha iba danay kung hino patindi na hangat katapos sa mo pangayan it mambubutong imo ti paubos. Dapat sensitibo tim talinga ang mga sugad pili at tim papamatian bas di ka malipat. Tayo pagpalurong ang mga pulong na nakakabungol bisan maupi pamation. Makuri makita is batasan na ungo daira may dan nakatago nga kaawa kasulon. Dayo padara para tim pangarap diri mautuloy danay negatibo nga sagdunit at kinsusunod. Damo na mga sugad dito yan na pasimple la di ka maaram gibubutong ka na pahirayo haimo karuyag mahingatuan paghiparo dapat di ka usang nga saragdunan sanglit. Ayaw pagtapod ha iba tapuritin ka lugaringon ay pagtapod ha iba aprihiti mo talinga batiya takaruyag sigmol ay pagtapod ha iba diri nga tanan na sagdon na imo makakaupay. Ayaw pagtapod ha iba danay kung hino patindi na hangat katapos sa mo pangayan it mambubutong imo ti paubos. Danig dinak maaram paano makikipagmulay hadalan nga damon panulay nakikigtapuay wari klaro nga natang do bagalang permi may lumay malabo makatilaw matamis kida mo na diri pagukay. Ay ayaw ikahalot pag may nalalamot ipatilawan di hilaw di man malinaw paglurok bantay ha permi ko pinsar ko nagkautang nga buot lilayan akon pagtisar may da nagkulang paggugot kay maaram ako nga ada ka mo naguhula tumugo ba mong barko mga napakato napakasanto kahom nga magsugo pag-asab ako tapos di man nalain duro nga pangaong kay luging piling ka makurit bitin gusto ko matimpa haber may piling nakapuling ka awa kay sikitiling. Ayaw it asa di mo't kaya among ityakan ayaw di dadi di kalangad at katapusan mga huring na permini mo nababatian mga sagdunan mga nahadlok na labawan tanggal at mga pabugat hain paglakat tamakian kamot nga makapot kadapitad buligitin ka lugaringon na makabuhat kay samtang kapot niratim tiil diri ka maangat. Ayaw pagtapod ha iba tapuritin ka lugaringon ay pagtapod ha iba aprihiti mo talinga batiya takaruyag sigmol ay pagtapod ha iba diri nga tanan na sagdon na imo makakaupay. Ayaw pagtapod ha iba danay kung hino patindi na hangat katapos sa mo pangayan it mambubutong imo ti paubos. Ayaw pagtapod ha iba tapuritin ka lugaringon ay pagtapod ha iba aprihiti mo talinga batiya takaruyag sigmol ay pagtapod ha iba diri nga tanan na sagdon na imo makakaupay. Ayaw pagtapod ha iba danay kung hino patindi na hangat katapos sa mo pangayan it mambubutong imo ti paubos. Bisan waray ka sa lagi ni himo ka nga kalaban na mo itot batasan it mga Kadlok masapawan.